Kui enne tööreisi on veel viimased esitlusfailid, linnakaardid ja dokumendid alla tõmbamata, võib Eestist lahkumisel ajaga võidu joosta ja närvid proovile panna. Aga võib ka võtta rahulikult ja sõitu nautida, sest Telia mobiilse äriga kasutad kõne- ja internetiteenuseid Euroopa Liidus nagu Eestiski. Teliast saad nii IT kui ka mobiiliteenused mugavalt ühest kohast.